125,000 para ha akon motor, ha? Bangin ka la manginlabot, ha, din. Akon pa ini. Pira it barayad han tubig? 20. 20? 20 mil? Oo. Oh. It kuan. Kuryente. 30. Ha? 30. Kadadako man. Natural kay nagamit kita. Huwag kayo iiyak. Kaon na. Ako pa kat pagkaon. Alangan man ako magtrabaho. Yeah. Ano pa? Basta adi nga 125. Akon, kanin akon. Adi. Maiba na ko, mami. Paya, ha? Bang! Bibs, may kwarta ka? Ha? Hindi man ako, amo la ito kwarta. Kay mga kadaan man iton. Kaya mo nga ni ikaw, may dako. Oh, di nakabiling ako hin piso didto ha iyong cabinet. Ano na ito? Ambot kung pwede pa yun, man. Jesus, kay an kadaan man ito, kwarta yun na ito. Oh, 50 nga ng 20. Diri ka karawaton ngadto. Ho, kadaan naman ito. Ah, di pwede na. Ano man? Yung nga, 50 kaso gisi-gisi na. Oh, pwede pa ada. Oh, Bibs, kaya pa ito. Scotch tape, sakto, adin 20, oh, di ba? Kay buho man it iya butnga, tapos diri gisi-gisi. Scotch tape, para taha di, oh, man. May Scotch tape. Kaya pa ito, kakarawatan pa ito. Puno naman yung Scotch tape. Wala ito. 70, makakapalit na kita ito. Adi, usa ka kilo nga bugas. Tas adi, duha nga noodles. Tag-10 noodles? Tag-10 ada. Puno naman yung Scotch tape. Kaya pa ito ngani. Kaya pa ito. Adi, diri ni makakarawat. Kay waray panalit ini Scotch tape.